יום ד' פרשת ניצבים כ ה אלול תשפ ב איז די שיעור ווערט געלערנט לזכות חיים עזריאל בן רחל לזיווג הגון. און אביסעלע מרחיב זיין ארום דעם נושא, מען זעט אז די ספרים זענען זייער פארנומען אונז צו אויסצולערנען אז ראש השנה דארף מען זיין בשמחה. אינטערעסאנט אז די ספורנו שוין אין פרשת אמור זאגט שוין אויף זכרון תרועה, זאגט ער וואס איז טייטש אז ס'איז א זכרון תרועה, זכרון תרועת מלך, בה יגילו במלכם. דאס הייסט דאס וואס מען בלאזט שופר איז א אות פון שמחה וואס מען פרייט זיך מיט די רבונו של עולם, כאמרו הרנינו לאלקים עוזנו הריעו. מען זינגט בחצוצרות וקול שופר, מען איז מעורר דעם ענין פון שמחה. און שפעטער די חסידישע ספרים זענען זייער פארנומען מיט דעם אז א איד זאל זיין בשמחה, נעכטן איבערגעזאגט דרשת חתם סופר, דף שס ו, דארטן שטייט וויפיל בכי וויפיל בכיה פון ראש השנה, אויב ס'קומט פון פון צער קען עס מזיק זיין, נאר בכיה של שמחה ודביקות, א מענטש שפירט זיך אז ער איז אנגעהאנגען אין רבונו של עולם, קען אמאל ער קען לאזן א טרער מרוב התרגשות, דאס יא. איז די שאלה איז וואס ווילן די ספרים אונז אויסלערנען מיט דעם? מצד אחד זאגט מען מלאכים יחפזון, ס'איז א גרויסע גרויסע פחד, הנה יום הדין, און מ'איז מעורר אז ס'איז יום הדין און מ'דארף תשובה טון, תשובה תפילה צדקה, ווער וועט לעבן, ווער וועט חס ושלום די פארקערטע, מצד שני איז מען מעורר אז מ'מוז עס טון בשמחה, ווי ארבעט דאס? איז דא אסאך חלקים צו די תשובה. אסאך מאל איינער איז זיך מער מחבר צו איין חלק, א צווייטער איז זיך מחבר צו א צווייטע חלק, אלע זענען אמת. איז אסאך פון די ספרים ברענגען ארויס אז די שמחה איז ווייל א מענטש איז בוטח בקדוש ברוך הוא אז דער אייבערשטער וועט אים העלפען. נאך מער ווי דעם, ס'איז דא אין מכתב אליהו, מכתב מאליהו אויף אלול, איז די חלק אויף ראש השנה חלק ב' עמוד קל"א, ברענגט ער עס דארטן ארויס אז וויבאלד אז א מענטש טוט תשובה ראש השנה, ער וויל נענטער ווערן, איז ער איז בוטח און ער איז בשמחה ווייל ער ווייסט ווי שטארק דער אייבערשטער האט ליב דער איד וואס וויל זיך דערנענטערן צו אים. ס'איז נישט סתם אז ער איז שמח אז דער אייבערשטער וועט אים מזכה זיין בדין, ס'איז נישט נאר אז ער שטייט אין טור, נאר ס'קומט מיט דעם תוספת דברים אז ער איז בוטח ווייל ער ווייסט אז ער וויל זיך פארבעסערן, די עצם זיך וועלן פארבעסערן לייגט אים אריין אין די גדר פון בעל תשובה. אויב ער איז ערנסט דערצו, און ברגע וואס ער איז א בעל תשובה, איז די פשט איז די אייבערשטער העלפט דאך, יעדע איינער וואס איז בא לטהר איז מסייעין אותו, איז די שמחה קומט ווייל ער איז זיכער אז די אייבערשטער וועט אים העלפען, פונקט ווי אזוי דאס וועט אויסקוקן דאס איז נאך א חשבון, און דער בוטח מאכט נישט קיין צופיל חשבונות טאקע וועגן דעם ווי אזוי עס וועט אויסקוקן, אבער ער ווייסט דעם דעם יסוד הדברים אז די אייבערשטער וויל דאך מיטיב זיין, און ברגע וואס א מענטש וויל תשובה טון, איז ברור כשמש אז דער אייבערשטער וועט אים נאר העלפן, וועט אים נאר צוברענגען נענטער צו אים, איז דאס ברענגט אים צו א מורא'דיגע שמחה. אבער לאמיר אביסעלע לערנען דעם זאך מער בהרחבה, כדי צו קענען פארשטיין ווי אזוי עס צו טון, ווי אזוי עס צו קענען ארבעטן אויף אונזער מהלכי המחשבה. די ערשטע יסוד הדברים איז אזוי. א פשוט'ע כלל, ס'האט אין זיך אויך א חכמת חיים'דיגע חלק, אבער אין עבודה איז די זעלבע יסוד נאר עבודה'דיג, אבער עס אפילו נאר פראקטיש חכמת חיים'דיג קומט מען צו צו די זעלבע נקודה. יעדער מענטש פארשטייט אז לאמיר זאגן מען וואלט געזאגט פאר א איד אז ער גייט יעצט, לאמיר לערנען די משל פון א משפט, א פשוט'ע משפט, ער גייט שטעלן, ער גייט שטיין אין משפט און דארף זיך מסדר זיין זיינע ווערטער, ער דארף קענען רעדן פאר דעם שופט, ער דארף קענען זיך מסביר זיין וואס האסטו געטראכט, וואס האסטו געטון, איז ס'דא א געוואלדיגע פשטות אז אויב א מענטש וועט פארשטיין אז זיין לעבן הענגט אויף א האר, איז ס'וועט אים נישט העלפן דאס אז ווען ער שטייט דארטן וועט ער זיין גאר שטארק בלחץ, דאס גייט אים נישט העלפן. מען דארף קענען רעדן מיט א געוואלדיגע רואיגקייט און זיך מסביר זיין. דאס וואס ער פארשטייט אז ס'איז מורא'דיג וויכטיג אז ער זאל זיך גוט ארויסברענגען, ס'איז מורא'דיג וויכטיג אז ער זאל ער זאל מדקדק זיין בדבריו און ער זאל נישט זאגן א זאך וואס קען ארבעטן אויף די פארקערטע, ס'קען אים לייגן אז מ'זאל אים דווקא צוליב די ווערטער איינזעצן און מעניש זיין נאך מער. דאס דארף ברענגען צו די מסקנא ביי א מענטש וואס איז א שטיקל בר דעת, אז בשעת מעשה וואס ער שטייט ביי די משפט און ער רעדט, דארף ער האבן א געוואלדיגע רואיגקייט, דער לחץ וועט אים נאר ערגער מאכן. ס'דארף נישט זיין דווקא ביי א משפט, נאר דאס איז דא יעדע מאל, יעצט קומט ראש השנה, זענען דא אזעלכע וואס זיי דאווענען צום עמוד בעלי תפילה, ס'קען אמאל זיין שולן פון טויזענטער מענטשן, מ'קומט זאגן פאר די מענטש, מ'קומט זאגן פאר די מענטשן זאלסט וויסן אז טויזענטער מענטשן פארלאזן זיך אויף דיין תפילה און מ'דארף דיר קענען הערן און די ווייבער דארפן דיר קענען הערן און ס'דארף זיין מ'זאגט אים א גאנצע רשימה פון זאכן זאלסט וויסן אז די פריערדיגע מאל האט מען דיר נישט גוט געהערט איז אויב דו קענסט שטערקער מ'האט דיר נישט גוט געהערט די פריערדיגע מאל מ'קומט מ'קומט אים זאגן א געוואלד זאכן אז האסט נישט געטון גוט וואס מער וועט ער אריינגיין אין א לחץ וואס ווייניגער וועט עס מצליח זיין. ביי תקיעת שופר איז די אפשר די שטערקסטע בעסטע דוגמא צו דעם. די בעל תוקע ווער עס האט אמאל געטון אין דעם מנין, ברגע וואס די בעל תוקע גייט אריין אין א לחץ, קען מען זיך געזעגענען פון די בעל תוקע, מען זאל זוכן א צווייטן. עס ארבעט נישט. עס ארבעט נישט. ער דארף קענען האבן א מורא'דיגע רואיגקייט, שטייט דא אידן זיי ווילן יוצא זיין די דאורייתא פון דעם פון דעם טאג, זיי זענען ערנסט מיט אלעס, און מען זאגט אים זאלסטו וויסן אלע פארלאזן זיך אויף דיר און ס'דא דא אויב ס'גייט נישט מקטרגים ס'האט מען זאגט אים זוהר הקדוש מען זאגט אים הלכה מען זאגט אים פראקטיש מען זאגט אים אסאך זאכן ס'לייגט אים אריין א לחץ ער איז אין א לחץ קען ער נישט בלאזן איז דאס וואס מען זאגט פאר א מענטשן אז זאלסט וויסן ס'קומט א משפט און מען גייט פסק'נען דיין גאנצע לעבן, די משפחה דיינע, און אלעס ארום דעם, די געזונט, אפילו די אייבערשטער וועט העלפן א מענטש וועט לעבן, אבער אויף די יעדע חלק פון די מענטשן ער זאל זיין געזונט, געזונט און שטארק, פריש, ס'איז נישט פשוט, איך מיין וואס מען הערט זיך אן אזעלכע בשורות, די אייבערשטער זאל אפהיטן פון מענטשן, יעדער איינער ארום זיך קען. ליידער ליידער קען מען איינעם וואס האט וואס האט די פריערדיגע ראש השנה נישט גע'חלומ'ט וואס וועט זיין מיט אים און יעצט ווי ס'קוקט אויס יעצט זייער זייער שרעקעדיג אבער וואס אבער יעצט אז ס'איז שרעקעדיג איז יעצט בשעת ראש השנה אויב דאס וועט אריינברענגען די מענטשן אין א לחץ ס'העלפט בכלל נישט אז ס'זאל קענען אויפטון אויף די מענטשן אז דער מענטש זאל קענען טון וואס ער האט צו טון. העט מען פרעגן א שאלה, איז אויב אזוי וואס דארף מען בכלל זאגן די מענטשן פאר ראש השנה דעם גאנצן לחץ, וואס ווילסטו, דו ווילסט אים קאליע מאכן? לאז, זאג פאר די בעל תוקע עס איז פיין, ס'איז גוט, ס'איז געוואלדיג, ווי דאס איז, אבי דו שטייסט דא, ס'בלאזט זיך יא, ס'בלאזט זיך נישט, ס'איז בסדר. נע, דאס קען מען אויך נישט. וויבאלד אז דער מענטש דארף מכיר זיין אין דעם אמת, ער דארף וויסן דעם ערנסטקייט צו דער זאך, ער דארף וויסן וויפיל ער דארף זיך גרייטן אויף דעם, וויפיל ער דארף תשובה טון אויף דעם. א מענטש וואס ער גייט צו צו תקיעת שופר און ער מיינט עס איז א שפיל, ער קען נישט זיין קיין בעל תוקע. ער קען נישט זיין, ער געהערט נישט זיין א בעל תוקע. די זעלבע זאך קען מען זאגן פאר די בעלי תפילה ראש השנה. דער בעל תפילה ראש השנה דארף לערנען זאכן, ער דארף אסאך תשובה טון. פאר מוסף ראש השנה זאגט מען דעם גאנצן תפילה, ווער בין איך, איך בין נישט ראוי צו שטיין דא. ער דארף פארשטיין זיין תפקיד. אויב ער קומט אריין און ער האט נישט קיין לב נשבר, האט ער נישט פארשטאנען זיין תפקיד. אויב ער האט נישט פארשטאנען זיין תפקיד קען ער דאך זיכער נישט זיין קיין בעל תפילה. ס'איז בדומה צו וואס דער בריסקער רב האט געזאגט, אז ס'איז דא די אלע כללים וואס א בעל תפילה דארף האבן, דארף זיין דרייסיג יאר, דארף זיין א, דארף האבן קינדער, ס'איז דא אין שולחן ערוך די פאר זאכן. האט ער געזאגט אבער אויב א מענטש האט נישט קיין קול, רעדט מען נישט צו אים, ווייל די תנאים זענען פאר א בעל תפילה. אויב דו האסט נישט קיין קול, איז אויב אזוי פאסט נישט די תנאים בכלל, ווייל דו געהערסט נישט צו די גאנצע סוגיא. דאס אין די, ווען מען גייט אריין צו די מושג פון לב נשבר איז אויכט אזוי. אויב א מענטש האט נישט קיין לב נשבר, קומט ער בכלל נישט אריין צו די סוגיא דא. דו האסט נישט פארשטאנען וואס דו טוסט בכלל. האסט נישט פארשטאנען צו וועמען דו רעדסט, האסט נישט פארשטאנען דיין תפקיד, נאכדעם הייבט זיך אן די אלע זאכן. קומט אויס, לאמיר אוועקשטעלן דעם משקל דא, דא איז דא אזוי ווי ראש השנה, ס'איז דא די מצוות, די זכויות, די פארקערטע, קומט אויס אזוי, מען קען נישט האבן א מצב וואס דער מענטש זאל אריינגיין אין א לחץ, וויבאלד דאס וועט אים זיכער פוגע זיין אין די זאך וואס ער דארף טון, ער וועט עס נישט קענען טון ריכטיג. מען דארף אמאל קענען רעדן מיט א מענטשן, א זינגער דארף קענען אמאל זינגען, יעדע סארט זאך וואס מען טוט, בו ברגע וואס ער גייט אריין אין א לחץ, פארגעסט ער אלעס וואס ער האט זיך געגרייט, זיין גאנצע מח ווערט מצומצם, ס'איז א מציאות'דיגע זאך, די גמרא ברענגט דארטן אז די פסוק פון בשורה טובה תדשן עצם, א מענטש האט א אויפגעראמקייט, א פרייליכקייט, איז ער ווערט ברייט, די עצמות זיינע זענען ברייטער, די מח זיינע איז אפן, ס'איז פרה ורבה, ס'ארבעט, ס'ארבעט, די חושים ארבעטן ביי א מענטשן, בו ברגע וואס א מענטש איז אנגעשטרענגט, און ער איז אין א לחץ, איז די ס'איז א מציאות'דיגע זאך, זיין מח ארבעט נישט, זיין הארץ ארבעט נישט, ער איז נישט פרה ורבה, ס'איז א אנדערע סארט זאך אינגאנצן, איז מ'קען נישט זיין אין א לחץ. מצד שני, מוז מען וויסן די מציאות הדברים, א מענטש מוז וויסן וואס דאס איז, דער ערנסטקייט צו דעם, וויפיל ער דארף זיך גרייטן. לאמיר רעדן נאך א זאך, ווען א מענטש איז אין א לחץ, דאס איז נאך ועוד, ס'איז נאך א שטיקל וואס איז זייער וויכטיג דאס צו פארשטיין, ווען א מענטש איז אין א לחץ קען נישט דברי תורה נקלט ווערן אז ס'זאל זיך אריינזעצן אין מח, דער זאך ארבעט נישט. ווען א מענטש האט א ישוב הדעת און ס'גייט אים אריין א ידיעה, א דערהער, אין זיין מח, האט עס בכח צו משנה זיין א מענטש אסאך מאל. א מענטש האט אמאל געהערט איין גוטע עצה, אפילו חכמת חיים'דיג, איין גוטע עצה וואס ער זאל נישט טון, וואס ער זאל יא טון, אבער ער האט עס געהערט ווען ער איז געווען, זיינע חושים האבן געארבעט, ער איז געווען מוכן לקבל, ער איז געווען רואיג, דעמאלס ס'גייט אריין, ס'קען אריינגיין טיף אין מח אין הארץ, זעצט זיך אריין, ס'קען אמאל באגלייטן א מענטשן א גאנץ לעבן. מה שאין כן ווען א מענטש פרובירט אריינלייגן עפעס א ידיעה בכח אין די קאפ, ס'גייט נישט. סיי מ'קען עס זען כפשוטו ווען ס'איז דא מענטשן וואס זיי זיי חזר'ן פאר א בחינה הונדערטער קליינע פרטים, און ער לייגט עס אריין אין מח מיט א לחץ, ער גיבט אזא נעם די בחינה, רעד מיט אים א וואך שפעטער, רעד מיט אים א האלב יאר שפעטער, ער ווייסט אפילו נישט וועגן וואס דו רעדסט. ער געדענקט אפילו נישט אז ער האט אמאל געלערנט אזא סארט זאך, ווייל ס'בלייבט מסביב ולחוץ, ס'איז נישט געווען דעם ישוב הדעת וואס האט עס ריכטיג דערהערט, אזוי גוט מרגיש געווען אז ס'בלייבט, ס'איז נישט אזוי, ס'איז סתם עפעס א טרוקענע זאך. די זעלבע זאך קענסטו האבן, ס'איז דא אמאל וואס מ'זעט א דף יומי מגיד שיעור אדער וואס, וכדומה וואס, ער גיבט אזא אזא קוק פארדעם, איין סעקונדע פארדעם, ער גיבט זיך א גרייט, גיט א גרייט און ער גיט א ער גיט א זאג, רעד מיט אים די זעלבע טאג נאכמיטאג וועט ער נישט געדענקען וואס ער האט געזאגט ווען ער האט געזאגט, בכלל נישט געווען מיט דערביי, אמאל איז דא א בחור געזעצן ער האט געהערט א סברה, ער האט זיך משתעשע געווען מיט די סברה, ער האט מסביר געווען די סברה, געטראפן א משל צו די סברה, ער קען עס געדענקען צען יאר ארום קען ער געדענקען דעם סברה, אזוי גייט דאס, איז ווען מען רעדט וועגן ראש השנה, און א מענטש וויל דערהערן זאכן ראש השנה, שתמליכוני עליכם, ער וויל קענען דערהערן א זאך אז ס'זאל לאזן א רושם. איז תשובה ארבעט אזויפיל בעסער, געזונטער, און אז ס'זאל בלייבן אויף זייער אסאך צייט, ווען א מענטש האט דערהערט א נקודה. מה שאין כן ווען א מענטש איז אין א שטארקע לחץ, ארבעט נישט דער גאנצער מושג, ס'ארבעט נישט. מ'קען עס זען אין די תשובה'דיגע סוגיא, ווען מ'רעדט וועגן די מושג פון תשובה, קען מען עס זען זייער זייער שטארק, אז די זעלבע, ס'איז דא מענטשן וואס זיי האבן משנה געווען זאכן אין זייער לעבן, זיי פלעגן טון זאכן איין וועג, יעצט טוען זיי א זאך א צווייטע וועג, יעצט פרעג זיי ווען זיי, וואס האט זיי מער אריינגעברענגט דער מושג אז זיי זאלן עס טון, אז זיי זאלן טון אנדערש, וועסטו זען אז בדרך כלל, בדרך כלל, ווען איינער שטייט און ער ווארענט דיר, און ער לייגט דיר א לחץ אז דו זאלסט ווייסט וואס טון, דעמאלטס, דעמאלטס ווערט גארנישט. דעמאלטס איז דער מענטש נישט משנה זיין מהלך המחשבה פון דעם. נו, טראכט אנדערש, נו, כ'האב דיר געהייסן טראכטן אנדערש. אז נישט גייט עס דיר קאסטן געלט. פאר יעדע צוויי מינוט וואס דו זאגסט מיר נישט אז דו ביסט מקבל אויף זיך אז דו גייסט טראכטן אנדערש, גייסטו צאלן הונדערט דאלער. נו! בסדר. דער מענטש זאגט איך ווייס נישט, נעם 200 דאלער און טראג זיך אפ פון דא, כ'קען נישט. לאמיר זאגן אז אז ער זאגט יא צו, עס וועט האלטן אויף צוויי שעה וועט עס האלטן. מה שאין כן ווען קיינער איז אים נישט מכריח. ער האט געהאט א שטיקל התעוררות ערגעץ וואו, טבת, שבט. ער געהאט א שטיקל התעוררות, ער לערנט א ענין, האט א חברותא ביינאכט, א פערטל שעה, אבער זיי האבן נישט קיין לחץ דעמאלטס. זיי לערנען עפעס א ספר, דער ספר איז מסביר במהות מידת הזריזות. ער לערנט, קיינער איז אים נישט מכריח, ער לערנט דוגמאות צו דעם, האט א גוטע חברותא אויף דעם, און זיי מאכן זיך, אה, מען קען טון אזוי זאכן, ער קען משנה זיין זאכן אין זיין לעבן צען מאל בעסער, הונדערט מאל בעסער. וואס? ווייל מ'זעט, מ'זעט, מ'זעט בחוש, ס'גייט אריין שטיקעלעך, צוביסלעך אין מח, ס'זעצט זיך אריין, ס'זעצט זיך אריין אין מח, האט צייט צו צו טראכטן וועגן דעם, צו מחדש זיין אין דעם, ס'מעשים בכל יום. עס קען אמאל א מענטש, ס'קען אים דורכלויפן די מחשבה וועגן ראש השנה, זאג מיר, דאס איז די וועג? דאס איז די וועג מ'זאל נעמען א מענטשן, און מ'זאל אים ווארענען, און מ'זאל אים זאגן, רבותי, ס'איז דא א משפט, קוק ונתנה תוקף, ס'איז בכלל נישט פשוט די זאך, ותשובה תפילה צדקה, מעבירין את רוע הגזירה, קדושה. שוין. משוכנע. ער איז געווארן משוכנע, ער גייט, ער גייט נישט, דאס גייט נישט בייטן א מענטשן. בדרך כלל די סדר הדברים איז נישט אויסגעשטעלט אויף אזא סארט אופן. ומצד שני, זעט מען אבער ביי די סדר, א חלק פון די תפילות רעדט מען וועגן דעם משפט. און די ספרים זענען אונז מורה, די גמרא, די מאמרי חזל, די ספרים, אז ס'איז גארנישט פשוט. איז א מענטש דארף קענען מיישב זיין. די צוויי זאכן, ווי אזוי ס'ארבעט, וואס איז דער פלאן פון חזל, די פלאן פון די סדר התפילה, פון די סיסטעם ווי אזוי ס'ארבעט, די ביינאכט פון ראש השנה, די טאג פון ראש השנה, די די מהלך הדברים ווי אזוי ס'קען זיך אריינזעצן ביי די מענטשן, א מהלך אז ס'זאל משנה זיין דעם מענטש. לאמיר צולייגן נאך א זאך פאר מען גייט צו די צו די תשובה פון די זאך, ס'איז זייער מצוי אז א מענטש איז ערנסט צו דעם ראש השנה, ער וויל נישט פאר'פסק'נען ראש השנה, ער ווייסט אז זיין לעבן איז אויף א ליגט א מען גייט גייט אים אויס'פסק'נען, און וואס איז מצוי וואס מענטשן טוען? מענטשן ווייסן נישט וואס צו טון ראש השנה אליין, וואס וואס איך שטיי ביים דאווענען איך בין ערנסט איך גיי נישט רעדן ביים דאווענען ער גייט קויפן א פלאץ ער גייט זיך ער גייט פרובירן תשובה טון אבער ווייסט נישט למעשה וואס טוט מען מיט די 48 שעה וואס טוט מען מיט די 50 שעה וואס איז דא מיט דעם תוס' יום טוב און וואס טוט מען איז זייער מצוי אז א מענטש פרובירט דאס כאילו מיט געלט אפקויפן די זאך ס'איז וואס דארף מען טון? מען דארף געבן צדקה, ווייס איך וואס, איך גיב צדקה, אבער איך טו תשובה תפילה צדקה, ריכטיג? מיט צדקה. מען דארף פארן צו א צדיק, איך פאר צו א צדיק, ס'קאסט אסאך געלט, איך בין מוכן צו צאלן אסאך געלט. ס'דא א סגולה מען זאל אויסזאגן גאנץ תהילים, בסדר גמור. אפילו ס'איז מיר שווער, איך זאג אויס גאנץ תהילים. דאס הייסט אזוי, איך ווייס נישט וואס איך דארף טון מיט דעם טאג אליין. איך ווייס נישט וואס איך זאל טון, וואס איך דארף טראכטן. אויב אזוי גיי איך עס אויסבייטן מיט סגולות. סגולות פון פארן צו א צדיק, סגולות פון זיך פארלאזן אויף די תפילות פון א צדיק, סגולות פון ענדיגן גאנץ תהלים אן אויסהער, צוויי מאל זאגן גאנץ תהלים, סגולות פון אויפשטיין פרי, ווייל מען ווייסט נישט וואס מען דארף טון מיט די קאפ. נישט אז חס ושלום חס ושלום ס'איז דא אפילו א האר פון זלזול אין איינע פון די אלע זאכן וואס מען דערמאנט, חס ושלום. מ'מיינט נישט דא צו מזלזל זיין, מ'מיינט נאר די מהלך המחשבה פון דעם מענטשן אז ער ווייסט נישט וואס צו טראכטן ראש השנה. ס'איז זייער אסאך מאל דא מען זאגט פאר א מענטשן זאלסטו וויסן, איך וויל דיר זאגן, דו שטייסט נישט אין קיין גוטע מצב, ס'איז געפערליך, ס'איז אנגעשטרענגט, דו מיט דיין משפחה, דער מענטש פרעגט, איז וואס זאל איך טון? איז זאג מיר וואס איך זאל טון? און אסאך מאל איז דא וואס דער מענטש וואס רעדט צו אים איז ווייטער מרחיב, און איך וויל דיר זאגן, ס'איז אסאך ערגער ווי דו מיינסט, ס'איז נאך ערגער, און דער מענטש פלאצט, און ער זאגט, איך הער, איך הער, איך זאג דיר צו איך האב דערהערט, זאג מיר וואס איך זאל טון! זייער אסאך מענטשן זענען אין אזא סארט מצב, און זיי בייטן עס אויס אויף חיצוניות'דיגע זאכן. פשט איז, איך זאג מיר נאר, איך זאל פארן צו דעם, צו דעם צדיק, פאר איך דארטן. זייער אסאך מענטשן, איך וועל פארן דארט, אז איך בין דארטן בין איך פארזיכערט. דאס איז דאס, אזוי ווייס איך, איך בין געדעקט. די מהלך פון ראש השנה איז א מהלך בעיקר, די יסוד פון ראש השנה איז די מהלכי המחשבה פון די מענטש. אלע אנדערע זאכן איז כלים. כלים. אבער וואס דארף מען טון בשעת תקיעת שופר? וואס דארף מען טון בשעת די סדרי התפילה? די אלע זאכן, בעצם די עיקר עבודה פון די מענטש אין ראש השנה איז עבודה וואס ער האט מיט זיינע מהלכי המחשבה. דארטן איז די עיקר עבודה פון ראש השנה. אלץ ארום דעם איז צוגעלייגטע זאכן. וויכטיגע זאכן, אבער ס'איז צוגעלייגטע זאכן. אויב דער מענטש, זיינע מהלכי המחשבה האט ער נישט קיין מושג וואס ער דארף טראכטן, און ער קען נאר טון עשיות, אבער זיינע מהלכי המחשבה זענען די זעלבע, ער קוקט ארום, ס'איז קאלט, ס'איז הייס, פארוואס האבן זיי געלייגט אזעלכע בענק, משוגעים, זיי וואלטן געדארפט לייגן אביסל בעסערע בענק, ער קוקט ארום אהין אהער, ער דרייט זיך, געזאגט גוט יום טוב, געגאנגען דארטן, שנה טובה, די כתוב איז חתום, ס'איז דא א סעודה, ס'איז דא געסט, ארום ארום ארום, אלץ ארום און ארום, ס'דערמאנט דעם אור ושמש פון פרשת יתרו, אז ס'איז געווען מענטשן וואס זענען געווען ביי מתן תורה, און די עיקר האבן זיי זיך פארטאן אין די קולות וברקים, אזוי געווען, און וואס מיינט איר ווען משיח וועט קומען וועט אויך זיין די זעלבע זאך, ס'איז דא עפעס וואס קומט פאר, אבער דער מענטש איז געווען פארנומען, וויפיל מענטשן זענען געווען, איינער גייט כאפן בילדער, איינער גייט זיין א גאנצע צייט פארנומען צו מודיע זיין איינעם וואס אפשר יענער ווייסט נישט, איך וועל אים מודיע זיין. אין ראש השנה אליין, רוב מאל די סיבה פארוואס מענטשן די מהלכי המחשבה זענען נישט געביטן, ווייל די מענטש ווייסט נישט וואס ער זאל יא טראכטן, ער איז נישט אפילו שולדיג, ער האט נישט קיין מושג וואס דארף מען זיין זיינע מהלכי המחשבה, איז אויב אזוי, מען קומט און מען גייט מיט און מען קוקט אויפן זייגער, און פרובירט טון וואס א איד דארף טון, איך האב געהערט שופר, איך פלאן צו ווערן א בעסערע איד באופן כללי, נישט אז מענטשן זענען אפגעפרעגט חס ושלום, מען מיינט נאר צו בויען אז מען זאל זען צו מאכן דעם דגוש אויף די עיקר פונעם ראש השנה, די עיקר פון אידישקייט, יעצט לאמיר גיין צו די נקודה צוריק צו גיין צו עפענען דעם נושא. קומט אויס אזוי, לאמיר מסכם זיין פאר מען גייט ווייטער, קומט אויס אזוי, ס'זאל אנהייבן פון צוריק צו וועגס, די עיקר פונעם ראש השנה,. און בכלל די עיקר פון זיין א איד איז א איד זאל משנה זיין זיינע מהלכי המחשבה, זייער פשוט, טראכט וועגן זאכן אנדערש, און צוליב דעם איז ער פועל אנדערש, ס'איז א מציאות, א מענטש וואס ער טראכט איין וועג צוליב דעם שרייט ער, צוליב דעם ווען ווען ער איז אויפן כביש קריגט ער זיך ארום מיט אלע מאשינען דארטן, ווייל ס'איז א ס'איז א קאפ זאך, האלא? וואס קריגסטו זיך ארום מיט אלעמען? ס'איז אין די קאפ. און טויזנט אזעלכע סארטן זאכן וואס א מענטש בין אדם לחבירו'דיגע זאכן, צו ווען ער איז בוטח נישט די גוטע זאכן, צו ווען ער קוקט און זוכט אנדערע סארטן תענוגים, ס'איז אין די קאפ. די אידישקייט איז געבויט אויף משנה זיין די מהלכי המחשבה. ראש השנה, ווען מען וויל אז א איד זאל ווערן א בעסערע איד, כי תמליכוני עליכם, דער אייבערשטער וויל אז מען זאל צוביסלעך, מיט א רואיגקייט, משנה זיין די מהלכי המחשבה. איז יעצט, איינמאל מען פארשטייט דאס, און דאס ברענגט אמת'ע תשובה. און ראש השנה איז אויסגעשטעלט אז ס'זאל אונז קענען און ס'ברענגט אונז צו בעסערע תשובה, אויב מען נוצט אויס דער נקודה. איז יעצט לאמיר גיין צו פארענטפערן וואס מ'האט אנגעהויבן אנהייב דעם שיעור. קומט אויס אויף אזא סארט אופן, ווען א מענטש זאל האבן א לחץ, דער לחץ וועט אים נישט משנה זיין זיין מהלכי המחשבה, דאס וועט עס נישט טון. ס'קען אים מאכן אז ער איז מוכרח צו טון אזוי און אזוי, אבער ס'גייט אים נישט מאכן א אנדערע סארט איד. משנה זיין מהלכי המחשבה וועט אים יא מאכן א אנדערע סארט איד אינגאנצן. איז פאר דעם זאגן אונז די ספרים אזוי, א מענטש דארף האבן ביידע זאכן צוזאמען. מצד אחד איז די מענטש מוז פארשטיין ווי ערנסט דער טאג איז און ווי ערנסט די לעבן איז, אז מיר האבן נישט קיין מהלך די אנדערע וועג, נישטא קיין מהלך אז מען וועט נישט גיין מיט דעם והיה אם שמוע, ס'גייט נישט קלאפן נישט אויף די וועלט און זיכער נישט אויף יענע וועלט. און די ווען מען זאגט שמע ישראל ה' אלקינו ה' אחד איז ביי די ח' האט מען אינזינען זיבן הימלען און און די ארץ צוזאמען איז דא אכט. איינע פון די פשוט'ע דערהערן וואס א מענטש דארף טראכטן ביי דער ח' פון דעם אחד איז, אונזער וועלט איז נאר א א אכטל אויב עפעס. ס'איז די לעצטע חלק, דאס איז איין חלק, די אנדערע זיבן, דאס הייסט די המשך פון די נשמה, און די נצחיות פון די מענטשן מיט אלעס, דאס דאס איז דאך דברים פשוטים, אז אויב א מענטש וועט נישט משנה זיין זיינע מהלכי המחשבה, וועט ער זיך פייניגן דארטן אין יענע וועלט, ס'איז בכלל נישט פשוט די מצב. אבער אפילו אויף די וועלט, והיה אם שמוע און אם בחוקותי תלכו זאגן אפילו אויף די וועלט, איז נישטא קיין אנדערע מהלך, איז ער מוז משנה זיין זיינע מהלכי המחשבה, ער שטייט למשפט, און דער משפט איז דער משפט פון והיה אם שמוע, עס איז יענער משפט, אויב א מענטש פירט זיך מיט די מהלכי המחשבה פון די תורה, אזא סארט מענטש, אויטאמאטיש גייט אריין אונטער דעם מהלך פון טוב, פון טוב הנגלה, מיט מיט אלע עניינים וואס ער דארף, אויב נישט וועט עס נישט ארבעטן. יעצט אז ער פארשטייט אז דאס איז דעם אמת, אז ס'איז נאר דא איין מהלך און ער האט נישט קיין אנדערע וועג ארויס, יעצט ווערט ער מורא'דיג רואיג, ווייל ער ווייסט ער דארף האבן דעם רואיגקייט בכדי אז ער זאל קענען משנה זיין זיינע מהלכי המחשבה. יעדער מענטש, מען קען עס נוצן אלס א חכמת חיים'דיגע עצה אויך, אבער ס'איז ס'איז אלעמאל אזוי און אויך ראש השנה. ס'איז דא וואס א מענטש דארף טון פאר'ן דאווענען, און ס'איז דא וואס א מענטש טוט בשעת וואס ער דאווענט. פאר א מענטש דאווענט טוט ער תשובה, בשעת וואס מען דאווענט איז מען נישט דעמאלטס דווקא עוסק אין תשובה, דעמאלטס זינגט מען צו די רבונו של עולם מיט א געוואלדיגע שמחה, יגילו במלכם, מען זינגט צו די רבונו של עולם, און ויושע, אזא אז ישיר, אזא אזוי ווי די מלאכים זינגען, יעצט איז נישט די זמן וואס א מענטש יעצט קריכט אריין אין אלע זיינע עוונות בשעת וואס ער דאווענט, ער דארף עס מאכן, ווייל ווען א מענטש טוט עס נישט פארדעם וואס ער דאווענט, פארדעם איז דא, פארדעם פארן דאווענען איז דא די גאנצע חלק פון די קרבנות וואס מען ברענגט, און שחט אותו על ירך המזבח איז מהרהר בתשובה, און בכלל אפילו פאר די קרבנות איז ער מהרהר בתשובה, ווייל אויב ער וועט נישט אוועק נעמען עבירות וועט אים פעלן אין השגה, ווייל ער וועט ווייטער האבן דעם טמטום הלב פון די עבירות וואס ער האט געהאט, דארף ער אוועק נעמען יענע טמטום הלב, אבער יעצט ווען דו דאווענסט, יעצט דאווענט מען, די מצב איז גוט רבותי, מען זינגט פאר די רבונו של עולם, און מ'איז זיך מתבונן ווי גרויס דער אייבערשטער איז, און מ'האט א זכות, א מענטש וואס איז אזוי נאריש, אזוי, א מענטש איז אזוי קליין, אזוי, אזוי גארנישט, כ'מיין אז מ'טראכט אפילו נאר די גוף איז אזוי, אזוי נידריג, און מיר זענען גאר גאר קליין, און מיר קענען אויך זינגען פאר די רבונו של עולם, מיר האבן דעם, און וויבאלד אז מיר ארבעטן אויף זיך, און ס'קומט אונז אן שווער, און מיר האבן נסיונות, איז אונזער שירה נחשב פאר די רבונו של עולם מער ווי די מלאכים. און יעצט איז דאס דער תפקיד, ער איז מכיר אין דעם, און אפילו ווען ער זעט זיינע צרכים וואס ער דארף, איז ער לערנט עס אפ נאר אז דאס איז אזא סארט עצה ער זאל פארשטיין זיינע שוואכקייטן, ער זאל קוק. ער דארף בעטן אויף רפואה, ער דארף בעטן אויף געלט, ער דארף בעטן אויף לעבן, ער דארף בעטן ער זאל קענען אטעמען, ער דארף בעטן אויף שכל, ער לערנט אפ פון דעם ווי קליין און ווי נידריג ער איז, און ער האט הנאה, עס האט אזא מין חשבון אז ער האט הנאה ווען ער כאפט, זעסטו? ער שמייכלט זיך אונטער, זעסט ווי קליין איך בין, זעסט ווי גארנישט איך בין, עס איז נישט עצבות, עס איז מכיר זיין דעם אמת, עס איז מכיר זיין דעם מציאות, און ער זאגט אבער אבער דער אייבערשטער וועט העלפן, ברוך אתה ה' חונן הדעת, און אלע זאכן וואס איז דא. די סדר הדברים פון דאווענען נישט אז בשעת וואס מען דאווענט איז מען צובראכן און צושאסן, דא איז נישט דא גארנישט קיין עוונות, בעל התניא רעדט ארום וועגן דעם אז וואס א מין עצת היצר איז א מענטש זאל טראכטן וועגן עבירות בשעת וואס ער דאווענט, מיר האבן רש"י אנהויב אין עומדים מ'האט געלערנט נישט לאנג צוריק, פאר צוויי וואכן צוריק האט מען דערמאנט אז מען דארף זיך שטעלן דאווענען נאר נאכן לערנען, למשל וואס איז שמחה של מצוה? זאגט לאמיר זאגן אשרי. מען רעדט דארטן, עס איז נאר גוט, דער מצב איז גוט, דער אייבערשטער איז גוט, דער אייבערשטער גיט פאר אלעמען, און דער אייבערשטער סומך השם לכל הנופלים אפילו אויב עס איז געווען נופלים, און קרוב השם לכל קוראיו וכל אשר יקראוהו באמת, אדער קומט מען צום דאווענען מתוך אשרי, אדער ווייסטו וואס, אדער עזרת, אזוי זאגט רש"י דארטן, עזרת אבותינו, יעדע ווארט פון עזרא איז א שטיק חיזוק, נאר חיזוק, דער אייבערשטער העלפט צובראכענע, דער אייבערשטער קומט אן עד אפסי ארץ, און ועל הדרך אין לנו מלך גואל ומושיע, דער אייבערשטער האט אונז ארויסגענומען פון מצרים, ער וועט אונז ווייטער ארויסנעמען פון מצרים, מען שטעלט זיך נישט צו שמונה עשרה מיט די מהלך הדברים, איך רעד לשון הרע, איך קוק וואס ס'דארף נישט, איך לערן נישט גארנישט, נישט אזוי שטעלט מען זיך שמונה עשרה. ניין, און סליחות שטעלט מען זיך אויך נישט אזוי, סליחות זאגט מען אשרי, קוק אויף לך השם הצדקה, מען הייבט אן די צוויי דריי פסוקים לך השם הצדקה מיינט מען אז מען גייט מיר יעצט געבן, יעצט זעסט די לאנגע ביז הנשמה לך זעסט ס'איז צוויי בלעטער, מסתמא מען הערט די ערשטע צוויי פסוקים דארטן, מיינט מען מען גייט מיר יעצט פאטשן צוויי גאנצע בלעטער גייט מיר יעצט אנפראסקען אויף אלע עבירות וואס איך טו, איך זע שוין, כי עני דפקנו דלתיך, די גאנצע זאך רעדט וועגן גדלות פון די רבונו של עולם. לך זרוע עם גבורה, ס'איז גוט, ס'איז ריזיג, דער אייבערשטער איז אזא טוב ומעצים, דער אייבערשטער איז אזוי גרויס, און דער אייבערשטער האט באשאפן אזא מורא'דיגע וועלט, מען קען זיך נישט שטעלן דאווענען מתוך פארקוועטשקייט און מתוך אז די מצב איז, די מצב איז אין דער ערד, נישטא אזא מושג, נישט סליחות, נישט יום כיפור, נישט ראש השנה, נישט קיינמאל נישט, און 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 די גרעסטע רשע, און די גרעסטע מענטש וואס דארף די גרעסטע ישועה, זאגט מען צו דער סארט מענטש אזוי, ס'איז אמת לאמיתו אז דו דארפסט א ישועה, ס'איז גארנישט פשוט די מצב, עבירות איז די ערגסטע זאך, און ווען א מענטש איז אדוק אין עבירות איז די מצב געפערליך, אבער זאג מיר וואס ווילסטו יעצט טון? יעצט ווילסטו דאווענען? צו דו ווילסט יעצט, כ'מיין וואס איז דיין פלאן? אויב ווילסטו דאווענען, טו מיר א טובה, מיר רעדן וועגן דיינע עבירות א צווייטע מאל, דאווענען געהערט נישט צו דער מושג אז זאלסט יעצט זיצן אין דיינע עבירות, ס'געהערט נישט צו דעם. אזוי גייט די הבנת הדברים, דער פאר דעם יא, פארן דאווענען יא, כדי דער מענטש זאל אוועק נעמען טמטום הלב, ער זאל קענען האבן השגה אין די זאכן וואס ער גייט זאגן, זיך אזעלכע אזעלכע באטעמטע זאכן, קל מלך יושב על כסא רחמים השם השם קל רחום וחנון, איז וואס מער דער מענטש וועט מאכן איידעלער זיין הארץ, וועט ער מער זיין מחובר צו די ליכטיגע דיבורים, ער וועט עס קענען דערהערן, האט אוועק גענומען טמטום הלב. בשעת וואס ער דאווענט ביסטו געזעצט, דו ביסט יעצט געמאכט געווארן זאל זאגן שירה ותשבחות, רבותי שטעלט זיך פאר אויב די בעל תפילה וואלט געטון אזא זאך צו אונז, בעל תפילה וואלט געווען אזא מין אמת'ע ערליכע איד, אזא אמת'ע ירא שמים פון די פריערדיגע דור, שטעל זיך פאר ער וואלט זיך אוועק געשטעלט דארטן אויבן, און אנשטאט דארטן זאגן וואס ער דארף זאגן, וואלט זיך געקומען רעדן מיט דעם עולם, איך מיין אז איך אז איך האב געטון א זאך וואס איך דארף נישט, איך האב א שאלה לגבי עפעס געלט וואס איך האב געהאט אפשר נישט אויסגעהאלטענע געלט, וועט מען זאגן צדיק ס'איז נישט יעצט די צייט אויף דעם, מ'האט דיר גענומען בתור בעל תפילה דא, דאס מאך נישט קיין מעשות דא, אויב דו ווילסט יעצט אויס נעם גיי אוועק מ'וועט נעמען א צווייטע בעל תפילה, מיר זענען בעלי תפילה, דאס איז דאס איז די מהלך, און גאנץ ראש השנה זענען מיר בעלי תפילה. מיר מעגן טראכטן אז מיר ווילן זיין נענטער צו די רבונו של עולם, נישט נאר מיר מעגן נאר מיר דארפן עס טראכטן, אז מיר וויל קרבת אלוקים ווייל דער אייבערשטער איז אזוי גרויס און מיר זענען אזוי קליין, מיר ווילן נאר נענטער ווערן צו אים, העלף אונז ווערן נענטער. אבער נישט קריכן און זיין פארנומען און צובראכן מיט אונזערע עוונות, דאס איז געווען די צייט אין אלול אז א מענטש זאל זאל מתבונן זיין אין דעם קרבת אלוקים, דאס איז די צייט שוין שעה אחת און פאר דעם, אבער די מתפללים בשעת וואס א מענטש דאווענט ווערט ער נאנט צו די רבונו של עולם, דער מושג איז א מושג וואס האט אין זיך אסאך אסאך נמשלים. ס'איז נישט נאר בקשר צו תפילה מיט עבירות, נאר דאס געהערט אויך צו די מושג פון לחץ און רואיגקייט. דאס הייסט אזוי, יעדער מענטש, מ'האט פריער גערעדט וועגן די בעל תוקע, ס'איז דאך א מורא'דיגע נמשל, דער בעל תוקע דארף לערנען. כוונת התקיעות, כ'מיין די פשטות פון דעם, אויב ער איז ראוי לזה, עפעס מער, ער דארף זיך גרייטן און גרייטן און גרייטן, הלכה'דיג, מען דארף זיך גרייטן צו זיין א בעל תוקע, און ער דארף זיין אלע סארטן זאכן, גיין אין מקווה, מיט מהרהר זיין בתשובות, א גאנצע רשימה פון זאכן, אבער דאס איז ביז ער שטעלט זיך ביי די בימה דארט, בשעת ער שטעלט זיך ביי די בימה, דארף ער יעצט אלעס אפלאזן, און ער זאגט איך וויל מקיים זיין די מצוה, רחמנא אמר תקעו. ס'ליגט אין דעם די מעשה, די באוואוסטע מעשה פון די בעל שם טוב וואס האט אויסגעלערנט פאר רבי גרשון קיטוב איז דאס געווען, ער האט אים אויסגעלערנט, נע, רבי דוד, רבי דוד לייקעס, פאר ס'איז געווען א אנדערע רבי דוד, ער האט געהאט אפאר תלמידים רבי דוד דער בעל שם טוב, האט אים אויסגעלערנט אלע כוונות התקיעות, שפעטער בשעת מעשה האט ער אים צוגענומען די צעטלעך, האט ער נישט געהאט, האט ער אים געזאגט דו בלאז, דארפסט נאר אינזין האבן רחמנא אמר תקעו. עס איז דא אפאר הסברים צו די מעשה, איינע פון די איינע פון די הסברים איז אז די אלע כוונות זענען שליסלעך צו צו קליינע טויערן אזעלכע, אבער א לב נשבר דאס איז א שליסל וואס עפנט אויף אלע טויערן. אבער אין א ס'איז נישט קיין ס'איז נישט צוויי באזונדערע פשטים, ס'איז נאר צוויי וועגן פון זאגן די זעלבע זאך, אבער ס'האט אויך א פשטות צו זיך. דו קענסט דאס זען ווי אזוי די פשטות מיט דעם עומק אלעמאל טוען זיך אן איינע אויף די צווייטע. ס'איז אמאל מ'קען עס ארויסברענגען טיפער מ'קען עס ארויסברענגען פשוט'ער. בשעת וואס דו בלאזט, דארפסטו אינזין האבן צו יעצט בלאזן. און דאס ווייסטו אז יעצט האט ער ער פארגעסט פון אלעס. ער בלאזט, ס'איז גוט. ער איז זיך מצייר אז ס'איז פיין, ס'איז גוט, ס'איז געוואלדיג, מ'בלאזט. איך זאג נישט פונקט וואס דער מצייר זיין די דברים איז, אבער זיכער נישט לחץ. הפלא ופלא, זאגט ער אזוי, אז א בעל תוקע איז באמת א מורא'דיגע אומנות חכמה ואינה מלאכה, און זייער אסאך קענען נישט, און אפילו דער מענטש אליין גייט אריין אין א לחץ, און שפעטער אמאל דארף מען אפילו בייטן די בעל תוקע, ס'גייט, ס'גייט נישט, דער זעלבער מענטש אמאל קען זיין ניינציג תקיעות, אדער אמאל 99 תקיעות, ס'איז געגאנגען אזוי ווי א פידל. ער איז אריין אין א לחץ ווייל ער ווערט נתרגש פון די לעצטע תקיעה, ער איז אנגעקומען צו דארטן, טאפסט א וואנט, ס'איז נישט דא מיט וועמען צו רעדן, פרעגט ער, איז דאך עס אזא מין איידעלע נקודה, איז דאך אזוי איידל דער זאך, א מענטש האט עפעס אזא, ווען א מענטש וואלט געצאלט אויף דעם, שטעל זיך פאר די שולן וואלטן געזאגט אזוי, פאר נאך פופציג דאלער, אפילו מען וואלט געזאגט מער, 250 דאלער, גיבט מען דיר דעם דאס, אז דו קענסט זיך זיין שולט אינגאנצן, יעדער איינער וואלט דאס געצאלט. נאך, בסדר, ער צאלט אויף דעם, אבער ס'איז דאך נישט אזוי, ס'איז דאך עפעס אן איידעלע נקודה שבלב. איז וואס זאגן אונז די ספרים? די ספרים זאגן אונז אז א מענטש זאל ערשט דערהערן דער מושג, און נאכדעם וועט עס אים העלפן אנהייבן ארבעטן אויף דעם. דער מושג פון דער זאך איז, ער ווייסט פון די גאנצע אנגעשטרענגקייט וואס איז דא, און ער האט א זאך ווי אזוי ער קען זיך העלפן. ווען גייט אריין א מענטש אין א לחץ? ווען א מענטש האט א גרויסע גרויסע פראבלעם, אבער ער איז פארלארן פון דעם. ווען א מענטש איז פארלארן פון דעם מצב, איז דעמאלטס לייגט עס אים אריין אין א שטארקע לחץ. אבער ווען א מענטש האט געהערט די גאנצע מעשה, אבער ער האט א עצה צו דעם. ווען א מענטש נעמט אוועק די פארלארנקייט פון דעם, נעמט עס אראפ די חלק הלחץ פון דעם מענטשן. יעצט דא. א גאנץ א גאנץ אידישקייט איז געבויט אויף אזא סארט אופן, ער זאגט אז א חתן ביי א חופה, ער זאגט דארטן זעט מען אסאך מער מענטשן זענען מצליח, נישט אלע, ס'איז דא חתן חתנים וואס זיי זענען וואס זיי וויינען בכיות ס'איז לעבעדיג און לוסטיג מיט זיי אונטער די חופה, אבער רוב חתנים איז דו זעסט אז ס'איז דא קבלת פנים, וועסט אים זען דארטן, ער ווישט זיך די טרערן און ער שאקלט זיך און זאגט תהילים, און און ער ווייסט נישט ער זאגט מזל טוב צו נישט, ס'איז לעבעדיג, אבער ער קומט צו די חופה, איז יעצט ער דארף האלטן קאפ, ער דארף עס טון, אלעמאל מעשה המצוה ארבעט אזוי, מעשה המצוה דארף מען זיך מצמצם זיין, עס טון ריכטיג מסודר בישוב הדעת, יוצא זיין, אזוי טוט מען א מעשה א מעשה מצוה. עס איז געווען דאך אזעלכע בעלי תקיעה טאקע וואס זיי האבן נישט געקענט, זיי האבן געמאכט די ברכה האבן זיי שוין נישט געקענט בלאזן, נאך די ברכות האבן זיי שוין נישט געקענט בלאזן, זיי זענען אזוי צוקאכט ביי די ברכות אז זיי האבן נישט געקענט, מען דארף קענען מיישב זיין ביידע זאכן, אזוי האט דער אייבערשטער געוואלט. יעצט לאמיר צוריק גיין צו אונז, וואס וויל דער רבונו של עולם? דער רבונו של עולם וויל אז דער מענטש זאל דערהערן דער ערנסטקייט צו דעם מצב, ער זאל ער זאל אין חודש אלול און דעם ערב ראש השנה מיט די די גאנצע צוגאנג צו דעם יום טוב דערהערן, ס'איז נישטא קיין ותרנות. ס'איז נישט דא קיין אנדערע מהלך, מען מוז צוגיין צו די מהלך פון והיה אם שמוע, מען דארף דינען די רבונו של עולם, מען דארף זיין זייער ערנסט צו אלע זאכן פון אידישקייט, און אזוי קומט ער צו צו די רבונו של עולם. יעצט, אבער בשעת וואס ער שטייט שוין ראש השנה'דיג, האט דער אייבערשטער אים געגעבן א תפקיד, זיין תפקיד איז געווען צו ממליך זיין די רבונו של עולם, אריינצולייגן מהלכי המחשבה, ער טראכט פון די גדלות פון די רבונו של עולם, מיר האבן נעכטן ארומגערעדט דער מושג, ער טראכט פון די גדלות פון דער אייבישטער, ער טראכט וואו ער שטייט אין יענעם בילד, ער איז א נברא, ראש השנה איז זייער שטארק דא דער מושג, פארגעס וועגן דיין נאמען, מיט דיין באנק, מיט דיין שטוב, מיט דיין קינד, פארגעס יעצט מיט דער צורה ווי דו קוקסט דאס אן, גיי אביסעלע ארויס, קוק אויף די גרויסע בילד, ס'איז דא א גאנצע וועלט, דער אייבערשטער האט באשאפן די וועלט, מ'איז יעצט מחדש די בריאה נאכאמאל, זה היום תחילת מעשיך, און דער אייבערשטער האט אונז אויסגעקליבן אז מיר זאלן ממליך זיין די רבונו של עולם אויף די גאנצע וועלט, ער טראכט פון די אלע מדינות, און אונזער תפקיד איז צו ממליך זיין, און די וועג ווי אזוי מ'איז זיי ממליך איז נישט נאר מיטן זאגן די פסוקים, נאר די וועג ווי אזוי מ'איז ממליך די רבונו של עולם איז אז מ'פארשטייט, דער מענטש דערהערט אז דער אייבערשטער וויל פון מיר במשך דעם גאנצן יאר אז איך זאל אויסדרייען מיינע מחשבות, אז ווען איך דארף טון א זאך, זאל איך עס טראכטן ווי דארף מען עס טון ריכטיג. דאס איז די וואס דער רבונו של עולם וויל פון א מענטשן. פארדעם וואס ער גייט טון ארבעט, וואס איז די ריכטיגע זאך, אז איך זאל קוקן וואס איז מיין תפקיד, נישט איך זאל קוקן ווי אזוי איך קען מאכן געלט, ווי אזוי איז די ריכטיגע זאך ווי אזוי צו רעדן מיט מענטשן מיט א איידעלע סארט אופן. ער טראכט, די מהלכי המחשבה איז אז איך קען זיך אליינס נישט העלפן, דער אייבערשטער זאגט מיר דו טו וואס דו דארפסט טון, איך וועל דיר געבן דיינע צרכים, זיי נישט פארנומען שלעפן דיינע צרכים, נאר זיי פארנומען צו טון ריכטיגע זאכן, עוסק זיין בתפילה, עוסק זיין בתורה, עוסק זיין אין גמילות חסדים, עוסק זיין אין ישוב העולם, די צרכים וואס איך דארף האבן, דער אייבערשטער וועט מיר צושטעלן מיינע צרכים, איך זאל זיך מרגיל זיין אזוי צו לעבן, איך זאל זיך מרגיל זיין צו משנה זיין מיין מהלכי המחשבה, אז איך ווייס נישט וואס גייט זיין מיט מיר איין מינוט ארום, אבער איך פארלאז זיך דער רבונו של עולם וועט זיכער טון וואס איז די בעסטע זאך, ווייל ער האט א געוואלדיגע אהבה צו מיר. ער לייגט אריין די די מהלכי המחשבה ביי אים איז ער ממליך די רבונו של עולם אויף די וועלט. ס'איז דא דא איינער פון די נבראים, פון דער גאנצער וועלט, פון אן קיין שיעור פון פרטים און מענטשן און בעלי חיים, איז דא א נברא דא וואס ער טראכט וואס דער אייבערשטער וויל פון אים, און לפי זה פרובירט ער פועל זיין. ער פארשטייט אז ער קען זיין ער גייט מאכן טעותים, נישט נאר קען זיין, ער גייט אוודאי מאכן טעותים, אבער ער פארשטייט אז אויפן וועג ווען א מענטש קומט צו צו דעם אמת מאכט מען א טעות, מען ווערט נישט אין איין מאל א אנדערע מענטש אינגאנצן, ער פארשטייט אבער ער שטעלט אוועק זייער קלאר ווי אזוי ער דארף אויסקוקן. א מענטש שטעלט אוועק ראש השנה, וויאזוי דארף איך אויסקוקן? לייג אוועק יעצט אויף די מינוט וואס וועט זיין מיט מיר, דאס איז נישט קיין זאך וואס בויט, דאס דארף מען טראכטן חיצוני, חיצוניות מיינט מען, דאס איז די רקע פארוואס ער גייט טון וואס ער טוט ראש השנה, אבער וואס טוט ער ראש השנה? ער טראכט מיט א געוואלדיגע רואיגקייט ווי אזוי דארף אויסקוקן א איד, און ער טראכט איז ווי אזוי וועל איך אנקומען דארטן, איך ווייס דאך נישט אזוי ווייט, דאווענט ער צו די רבונו של עולם, העלף מיך איך זאל אנקומען, זאל טרעפן די מהלכים. כ'ווייס נישט, אבער דו גייסט אוודאי ברענגען די מהלכים. רב צדוק אין די שטיקל וואס מ'האט נעכטן אנגעהויבן מיט דערמאנט אביסל צדקת הצדיק אות קכ"ט, רב צדוק זאגט אז די ערשטע מהלך פון תשובה וואס א מענטש טראכט אז ער וויל בעסער ווערן, ער וויל משנה זיין נאך עפעס, ער וויל נענטער ווערן צו די רבונו של עולם, דער זאך איז הבא ליטהר, און דאס ברענגט מסייעין אותי אז ס'ברענגט נאך תשובה מיט נאך תשובה ביז ס'ברענגט אים צו א הצלחה. זאגט רב צדוק, איז ווי קען זיין אז מענטשן הייבן אן תשובה טון און זיי ענדיגן נישט, זיי זענען נישט מצליח, אסאך מענטשן האבן דעם ערשטע מחשבה, ער פרעגט די קשיא, און מ'זעט נישט אז זיי זענען אנגעקומען, זיי זענען געווארן מושלמים פון דעם, ענטפערט רב צדוק, איך וועל דיר מסביר זיין, ווייל בו ברגע וואס א מענטש איז א בא ליטהר, איז ער האט בעצם אריינגעגעבן אזוי ווי א בקשה צו די גאנצע פמליא של מעלה, אז ער האט געבעטן אויף סיוע, אזוי ווי אין היינטיגע צייטן א מענטש שרייבט צעטלעך ער חתמ'עט ער שיקט אריין אז ער בעט אויף יום טוב, מ'זאל אים אריין שיקן הילף אויף יום טוב. ברגע וואס איך איז א בא ליטהר, איז כאילו ער האט געבעטן א בקשה פון רבונו של עולם, איך בעט אז מ'זאל מיר העלפן. בסדר, איז מ'מאכט א משפט אויבן אין הימל צו מ'זאל אים העלפן. מ'הערט זיין תפילה, מ'איז מסכים אים צו העלפן, אבער דאס אליינס אז מ'וויל אים העלפן, דאס איז מעורר קטרוגים אזעלכע וואס פרובירן זיך קעגן שטעלן, ווייל דער בא ליטהר האט האט אנגעדרייט אז יעצט שפע וויל קומען צו אים, בו ברגע וואס דער שפע וויל קומען צו אים, ווערט דאס אליינס איז מעורר די מקטרגים אז זיי זאלן וועלן צונעמען יענעם שפע. זאגט ער, וואס איז די עצה אויף דעם? די עצה אויף דעם איז, אז בנוסף צו די בא ליטהר, דארפסטו מתפלל זיין מיט א געוואלדיגע ביטול אז דער אייבערשטער זאל דיר עפענען דעם טויער, עפענען דעם מח, אז זאלסט וויסן ווי ווי מען מאכט דאס. זאלסט זיך מבטל זיין, נאכדעם וואס דו ביסט געווען א בא לטהר, צו פארשטיין אז איך גיי עס נישט קענען מאכן, אבער איך בעט דיר רבונו של עולם גיב מיר די כוחות, איך ווייס אז איך בין אדוק אין זאכן וואס וואס איך דארף נישט, איך ווייס אז איך האב נאך אסאך משיכות און רצונות צו זאכן וואס וואלט נישט געדארפט זיין, אבער העלף מיר. די תפילות זענען תפילות וואס זענען מבטל די מקטרגים, און שפעטער קען ער ווייטער האבן די מסייעין אותו וואס זיין בא לטהר האט אים געברענגט. דער זעלבער סארט יסוד איז דא אין די מאור עיניים פרשת ואתחנן, מען האט עס געלערנט פאר פאר דריי יאר צוריק, אין די זונטאג פרשת עקב דעמאלטס, אין תשע"ט, אז די די בו ברגע ווען א מענטש טוט א זאך וואס זאל ברענגען שפע, איז די עצם שפע וואס הייבט אן אראפ קומען אויף די וועלט קען נאר קומען דורך צמצום, ווייל ווי קען קומען א א דבר רוחני עד מאוד צו דער מענטש? ס'הייבט קומען און ס'ווערט א צמצום פון דעם, נו דער צמצום איז איז בשורש פון דינים, און די דינים וואס ס'ווערט נתעורר בכדי אים צו העלפן איז אויך מעורר דינים וואס ווילן שטערן. דאס איז די סיבה פארוואס אלעמאל ווען א מענטש טוט עפעס א פעולה אז ס'זאל קומען שפע צו אים, הייבט זיך אן מקטרגים, ווייל ס'איז א סימן לטוב, ס'איז א סימן אז די אייבערשטער האט מעורר געווען דער פעולה פון דער מידה פון גבורה וואס וואס איז מצמצם די שפע זאל קומען צו די מענטשן, בסדר, די ביטול וואס דער מענטש האט, דאס מאכט אז די מקטרגים זאלן זאלן בטל ווערן. על כל פנים צוריק צו דער נקודה, ווען א מענטש ווייסט אז ראש השנה וויל דער רבונו של עולם פון מיר אז איך זאל טראכטן, אז מיר מאכן א מאכן וואס דארפן זיין מיינע מהלכי המחשבה פון כדי שתמליכוני עליכם, נישט וואס דארף זיין איך וויל, עס איז נישט בסדר, עס איז יא בסדר, דאס איז, דאס ברענגט נישט א מענטשן, א מענטש דארף האבן א דערהער ראש השנה, א מענטש דארף קענען האבן אזא מין רואיגקייט אז ער זאל קענען קומען צו דערהער. ער זאגט ראש השנה איז דאך די קאפ פון יאר, אזוי האבן אזויפיל צדיקים געזאגט, וואס איז די קאפ פון יאר? זאגט ער מיט א געוואלדיגע פשטות, אז א מענטש זאל נוצן די מח, יעצט דאס קען מען טון בשעת די תפילות, בשעת וואס מען ווארט פאר די בעל תפילה, בשעת וואס מען ווארט פאר דער עולם, דאס קען מען טון בשעת וואס מען גייט אין גאס, דאס קען מען טון בשעת די סעודה, אבער נאר רואיגקייט קען עס ברענגען. נאר רואיגקייט, א לחץ קען נישט ברענגען אז די מח זאל זיין פרה ורבה. א מענטש זינגט א ניגון צו די רבונו של עולם, א מענטש, ער ווייסט אז ער וויל זיין בעסער, איז אדרבה צוליב דעם וויל ער טראכטן מהלכי המחשבה, וואס קען מעורר זיין אז ס'זאל ס'זאל אים העלפן, ער דארף נישט יעצט טראכטן די עצה מיט די מהלך מיט א משבצת, ער טראכט איך גיי אזוי טון, ער גייט אויפשטיין היינט איז פון היינט איז א פערטל פאר זעקס, דאס ברענגט נישט קיין תמליכוני עליכם פרה ורבה, די רעיון פון דעם יא, אז דער מענטש וויל זיין בעסער, די רעיון פון דעם יא, אבער די די דאס איז מער די רקע אז ער וויל זיך פארבעסערן, אבער ער קען נישט ברענגען די עצה אליינס, די עצה קען אים נאר דער רבונו של עולם ברענגען. יעצט בנוסף לזה דארף מען פארשטיין, ס'האט אין זיך נאר ענדיגן מיט מיט א נקודה צוויי, ווען א מענטש לייגט אריין אמת ביי זיך, דער אמת בלייבט ביי אים, קושטא קאי, אמת'דיגע זאכן בלייבט, און זאכן וואס בלייבן לאזן איבער א רושם, פשט איז, ס'זעצט זיך אריין ביי אים. ווען א מענטש טראכט פון די גדלות פון די רבונו של עולם, פארגעס וועגן זיך א מינוט יעצט, ווי גייט זיין דיין יאר, וואס גייט זיין מיט דעם טאכטער דיינע, מיט דער זון דיינע, ער טראכט פון די גדלות פון די רבונו של עולם, די גדלות פון רבונו של עולם וואס איז אמת, און דער אמת זעצט זיך אריין אין הארץ, און אז ס'זעצט זיך אריין אין די הארץ פון די מענטשן, ברענגט עס די מענטשן נענטער צו דעם אמת, און ס'ברענגט אים צו תשובה, און תשובה ברענגט אים צו שפע, און ס'ברענגט אלעס ממילא. פונקט די זעלבע פראבלעם וואס מענטשן מאכן ווען ס'קומט צו פרנסה, אז זיי דארפן מאכן די לעצטע זאך, אויב איך וועל עס נישט טון וועט עס נישט ווערן, דער זעלבע פראבלעם האבן מענטשן אין תשובה אויך, זיי מיינען זיי דארפן זיי דארפן טראכטן די גאנצע סוף, די אלע עצות דארפן זיי טראכטן. ברגע וואס א מענטש טראכט ווי אזוי די וועלט דארף אויסקוקן, און ווי אזוי ער איז זיך משתוקק צו אזא סארט וועלט, און ער וויל, און ער בעט די רבונו של עולם ער זאל קענען אנקומען צו דעם, איז דער אייבערשטער אליינס איז שוין מסייע בידו. פאר דעם שטייט אז א מענטש ביי תשובה, האסט דאך געזאגט, נו, האסט דאך געזאגט אז דער מדרש אין שיר השירים וואס זאגט פתחו לי פתח כחודו של מחט רעדט וועגן תשובה, פתחו לי פתח כחודו של מחט בתשובה, פארוואס ביי תשובה שטייט מחט? פארוואס זאל מען נישט על כל פנים זאגן, און אויב דו ביסט א בעל דרגה, איז ווייסטו וואס דו מעגסט עפענען כפתחו של אולם אויך, איך לאז דיר. שטייט נישט אזוי. ס'שטייט דאס דער אייבערשטער'ס, דאס געהערט נישט צו דיר. דו דארפסט טון די די אנהויב פון די זאכן. די אנהויב פון די זאכן איז ער זאל טראכטן דעם אמת. ער זאגט אני מאמין'ס מיט א התבוננות. ער זאגט, מען זעט דאך, דאס זענען די תפילות זענען אויף אזא סארט אופן. האבן אין זינען די מציאות פון די וועלט, ס'איז אזא שיינע וועלט אויב אויב די וועלט ארבעט ריכטיג, דו ווילסט זיך אריינשטעלן אין דעם אמת'ן וועלט, נישט אין די מענטשן וואס וואס זיי לעבן קרום. ס'איז ס'איז אזוי ווי דער רבינו יונה זאגט, וואס מ'האט עס דערמאנט פאר צוויי וואכן צוריק, מיטוואך, און די פריערדיגע וואך האבן עס אביסל דערמאנט, אז. ווען א מענטש שטעלט זיך דאווענען און ער דארף מתבונן זיין און מכוון זיין, איז דער ערשטע כוונה און די עיקר כוונה איז אז דו זאלסט וויסן דעם מצב, דאס איז נישט די פירוש המילות פון יעדע ווארט איז עס פארנומען, פירוש המילות איז אויכט א זאך, אויכט א וויכטיגע זאך, אבער די ערשטנס דארפסטו וויסן וואו דו ביסט. יעצט נישט נישט מיט א לחץ, נאר מיט א מורא'דיגע שיינקייט, חצוצרות וקול שופר, ער איז זיך מתבונן אז ער איז א נברא און ער איז אנגעהאנגען און ער קען גארנישט אליינס טון, און דער אייבערשטער האט געגעבן די זכות צו אים דינען, און ער וויל אים דינען, הלוואי קען ער אים דינען מער, און ער מתפלל זאל אים קענען דינען מער, דאס איז די מהלך צו העלפן פאר די משפט. דער אייבערשטער ביי די משפט וויל זען אין וועלכע וועלט געפינסטו זיך, אויב די מענטש געפינט זיך אין א אנדערע וועלט, איז דעמאלטס דעמאלטס טויג נישט, איז א מענטש וואס ער בלייבט אין די אלטע וועלט זיינע, ער האט א גאנצע רשימה פון זאכן וואס ער וויל די אייבערשטער זאל אים ברענגען די יאר, און ער האפט די די ער גייט דאווענען אזעלכע בכיות ער וויל די אייבערשטער זאל אים ברענגען די זאכן, ער איז נישט ארויסגעגאנגען פון זיין וועלט, ער איז געבליבן אין די זעלבע וועלט, ער זוכט אז די ראש השנה זאל אויך זיין א סגולה פאר זיין מצב וואס ער דארף. איז איז א שאד, דעמאלס איז ער מצמצם די ראש השנה זייער זייער שטארק, ער שלעפט אראפ דעם ראש השנה צו זיך, פארוואס? גיי ארויף צו דעם ראש השנה, גיי אריין צו דעם ראש השנה, אפילו אין תשובה איז אזוי, אנשטאט א מענטש זאל זיין אזוי מתבונן אין זיין גרויסע פראבלעם, אין זיין אין זיין לאך וואס ער איז, און ער זאל אריינשלעפן די אייבערשטן אין דעם לאך, דו זיי זיך מצייר יעצט אז דו ביסט ארויסגעגאנגען פון דעם לאך, וועט דיר דער אייבערשטער העלפן ס'זאל זיין מסייע בידו, א מענטש דארף קענען טראכטן מהלכי המחשבה פון די גדלות פון די רבונו של עולם, פאר דעם זאגט מען אשרי, יעדן טאג פאר סליחות זאגט מען אשרי, דאס איז סליחות, יעצט נאכדעם פירט מען אויס, יעצט וויל איך נענטער ווערן צו דעם גאט וואס איך האב פריער געזאגט טוב השם לכל, מען דארף נישט זאגן אשרי מיט א מיט א ברוגז ווייל ס'איז סליחות יעצט, און אויב ס'איז ערב ראש השנה וועל איך נאך נאך מער וויינען ואשרי, וויינען קען מען אבער נאר מתוך התרגשות, אז נישט קומט עס נישט אריין, אשרי איז די וויכטיגסטע חלק, דער אשרי איז זייער זייער, דאס איז דאס איז מורא'דיג מורא'דיג וויכטיג, ער זאל דערהערן ווי גרויס און ווי גוט דער רבונו של עולם איז, די אלע פסוקים פון אשרי זענען ווי גרויס און ווי גוט דער אייבערשטער איז, וואס מער א מענטש איז זיך מתבונן און ווי קליין ער איז און וויפיל דער אייבערשטער האט אים געבעטן ער זאל אים דינען, מיט די ווארט וואס מען האט איבערגעזאגט פון די פון די סאדיגערע רעבעס, ווער בעט און פון וועמען בעט ער און וואס בעט ער און וואס גיט ער דערפאר. זיך מתבונן זיין ראש השנה אין דעם ווארט. ווער בעט? דער מלך מלכי המלכים. פון וועמען בעט ער? פון אזא קליינטשיגע נברא'לע. וואס בעט ער? כי אם ליראה. און וואס גיט דער אייבערשטער דערפאר? מה רב טובך אשר צפנת לרעך. ער איז זיך מתבונן אין דעם. ס'איז דאך אזוי גוט צו דינען די רבונו של עולם, ווי גוט איז דאס? מען קען דאך דינען די רבונו של עולם אויף יעדער אופן. דאס מער און מער און מער און מער פון דעם ברענגט מער תשובה, און בעיקר ס'איז זיך מתיישב על הלב. ער דארף קענען הערן א שיעור ביי די דאווענען פון ראש השנה, ער הערט עפעס, ער לערנט עפעס, זיך מתבונן עפעס, ווען א מענטש האט די רואיגקייט, איז ס'לאזט איבער א מורא'דיגע רושם, א דערהער וואס ער האט געהאט אז ער קען שפעטער עס נוצן אויף זייער זייער אסאך זאכן, דאס איז וואס די ספרים זאגן אונז, אז א מענטש זאל מצד אחד וויסן ווי ערנסט ער גרייט זיך אויף דעם, און וויפיל ער דארף דאווענען ראש השנה זאל מצליח זיין, אבער אויב ברגע וואס ס'קומט ראש השנה, שנה טובה תכתב ותחתם ונתת לחיים טובים ולשלום, און מען עסט די סימנים ביינאכט, און מען זינגט די און מען זינגט די ניגונים, ער איז יעצט אין דעם היכל המלך, אין דעם היכל המלך איז נישטא קיין פלאץ פאר עצבות פאר אזעלכע סארטן זאכן, ס'איז זייער געשמאק מיט דעם בית אהרן, ס'איז אסאך מאל געלערנט אבער ס'געהערט צו דעם שיעור אויך, ער זאגט אויף פסח, ס'איז אין די אלט אין די דרוק פון די בית אהרן דאס פ"ז עמוד ב' אדער עמוד ד' ווי מען רופט עס אן. אז די דרך העולם איז ווען א מענטש איז נצרך לאיזה בקשה מהקדוש ברוך הוא, רפואה או שיצליח לו הקדוש ברוך הוא בעסקיו, די דרך פון די וועלט איז אז מען זאגט תהילים, ובשעת אמירת תהילים הוא מחשב הבקשה הנצרך לו שיעזור לו הקדוש ברוך הוא, מענטשן זאגן תהילים און מען טראכט, אייבערשטער איך בעט דיר, איך בעט דיר איך דארף א רפואה, מען רעדט דאך וועגן ערנסטע זאכן דא, ער זאגט תהילים און ער טראכט בשעת די תהילים פון די בקשה הנצרך לו, אבל דוד המלך עליו השלום אמר, מהולל אקרא השם, היינו, כשהיה צריך לבקש מהקדוש ברוך הוא שיעזור לו מהשונאים שלו, לא חישב זאת כלום. צוליב דעם וואס ער האט שונאים, צוליב דעם וואס זיי ווילן אים הרג'נען, גייט ער יעצט דאווענען צו די אייבישטער. אקעי, אבער יעצט ווען ער דאווענט, יעצט ווען ער דאווענט, טראכט ער נישט וועגן די שונאים, נאר וואס, רק אמר שירים ושבחים ומהלל ומקהלות להקדוש ברוך הוא בגודל דביקות, וממילא ומאויבי יוושע. אזוי זאגט דוד המלך, דוד המלך האט פארשטאנען, ווייל איך האב אויבים, ווייל איך האב א גרויסע ריזיגע פראבלעם, גיי איך יעצט זינגען צו די רבונו של עולם און. דערהערן נאך א ענין אין גדלות הקדוש ברוך הוא, גדלות הקדוש ברוך הוא איז זייער וויכטיג פאר די מענטש, מענטשן כאפן נישט וואס ס'מיינט, ס'מיינט ווי שטארק ער דערהערט אז דער אייבערשטער האט בעסערע עצות ווי אים, און דער אייבערשטער'ס מחשבות איז טיפער, און די מצב איז אסאך אסאך בעסער ווי מען קען זיך פארשטעלן, מען זאגט מען זאגט די ג' ראשונות ראש השנה נאר טראכטן וואס מיינט דאס גומל חסדים טובים, וואס מיינט דאס קל עליון, דאס הייסט גומל חסדים טובים? מענטשן מיינען זיי ווייסן וואס הייסט גוט, זיי הייבן נישט אן, זיי הייבן נישט אן חלומ'ן וואס הייסט גוט. דער אייבערשטער מאכט אזעלכע טוב, א מענטש איז פארנומען מיט זיין פראבלעם, ס'זאל זיין אזוי, ס'זאל זיין אזוי, אביסל מער אביסל ווייניגער, לאז אפ דיין קאפ אויף א מינוט, טראכט נישט וועגן דיין פראבלעם בכלל. דער אייבערשטער איז קל עליון, דער שורש פון אלעס, דו זעסט די גרעסטע זאכן אין די וועלט, דאס איז דאס איז גארנישט כלפי די טוב, און דער אייבערשטער גיט די טוב פאר דיר, פאר דער וואס איז מתבונן אין יענעם ענין. דער אייבערשטער סומך נופלים, נופלים מיינט די טיפסטע טייטש וואס נופל קען מיינען. די די ערגסטע נופל, רופא חולים די ערגסטע חולה, מתיר אסורים, פארוואס זאגט מען דארט מחיה המתים, ווייל מ'וויל ארויסברענגען א מורא'דיגע זאך, דער אייבערשטער איז מחיה טויט, ס'איז נישט א מענטש איז אביסל, נאר ער איז טויט אינגאנצן, אייבערשטער איז אים אויכט מחיה, דאס איז דאס איז די גדלות נאך שלמה, די גדלות הקדוש ברוך הוא, די טוב פון די אייבערשטער, ס'איז מורא'דיג, ס'איז גוט רבותי, מען דארף נישט זיין אנגעשטרענגט, ס'איז אסאך בעסער די פירוש המילות, ווען מען טראכט וועגן דעם וועגן דעם ענין, טראכט פירוש המילות, פון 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 ארום און ארום, זאגט אויף דעם די בית אהרן דעם המשך, ער זאגט אזוי, כך אמר הקדוש ברוך הוא למשה, אתה לא תחשוב כלל שום דבר, אידן זענען געווען ביי די ביי די ים סוף, און עס איז געווען אנגעשטרענגט אויף טויזענט, די מצרים פון די זייט חיות רעות די ים, מען גייט זיי הרג'נען אן קיין מעשיות דא, האט דער אייבערשטער געזאגט איך וועל דיר מסביר זיין פונקט וואס דו האסט צו טון, טראכט נישט פון די מצב, נאר זאג שירה ושבחה, און זיי מדבק און מייחד אידישע קינדער לאביהם שבשמים, מען ווערט נאנט צו די רבונו של עולם, פון דעם ווערט מען געהאלפן, פון דעם ווערט מען געהאלפן, אפילו א מענטש וואס זאגט תהילים ראש השנה, זאג עס אבער מיט די ריכטיגע צוגאנג, זאג שיר ושבח פאר די רבונו של עולם, ס'איז אזא מין שאד, ער זאגט תהילים, אבער איז פארנומען נאר מיט די חלק הסגולה שבו, יא געטראכט, נישט געטראכט, ער וויל נאר די חלק הסגולה פון דעם, פארוואס? ס'לאזט אבער נישט קיין רושם, ס'מאכט דיר נישט קיין אנדערע איד, לאמיר זאגן האסט אויסגעקוועטשט א ישועה, מזל טוב, ס'איז באמת מזל טוב, יא א ישועה, און עס מפרסם זיין די ישועה, אבער חבל, פארוואס זאל עס אבער נישט משנה זיין, דו ווייסט וואס דו וואלסט געקענט אלס לערנען אין די תהילים? שיר ושבח צו די רבונו של עולם, נאך א קאפיטל, נאך א קאפיטל וואס דו טראכסט ווי גרויס דער אייבערשטער איז, ווי ווי ס'לערנט דאך אויס א מענטש ווי אזוי צו טראכטן, א מענטש וואס ראש השנה זאל ער פארשטיין, דער אייבערשטער וויל פון דעם מענטשן אז דער מענטש זאל נעמען דעם גרויסן ערנסטקייט וואס ער האט אז ער וויל זיך פארבעסערן, און נעמען דעם יראת שמים, יא, דער יראה, נישט מתוך אז ער איז פורק עול, און צוליב דעם זאגט ער אז איך בין, איך בין רואיג ווייל איך בין פורק עול, בכלל נישט, דעם הפך הגמור פון דעם, דייקא צוליב דעם ווייל איך דארף זיין א ערליכער איד האב איך דעם רואיגקייט, ס'איז וגילו ברעדה, ער האט נישט קלות ראש, פאר א סעקונדע האט ער נישט קיין קלות ראש, ער רעדט נישט קיין דברים בטלים, זיין רואיגקייט ברענגט אים נישט צוליב דעם רעדט ער דברים בטלים, זיין רואיגקייט נוצט ער צו קענען זינגען פאר די רבונו של עולם. דאס וויל דער אייבערשטער מ'זאל ממליך זיין דער אייבערשטער ראש השנה, און דאס מענטשן מיינען אז די חסידים זענען אימער פארנומען מיט ממליך זיין דער רבונו של עולם, אנדערש ווי אנדערע וואס זענען פארנומען מיט דעם אנגעשטרענגקייט, און וואס האט געמיינט ממליך זיין דער רבונו של עולם? מען מיינט אז ס'האט געמיינט די חיצוניות פון דעם, דעם זינגען, דעם רוב עם, דעם מצב, נישט די חיצוניות פון דעם, מיט ממליך געווען דער רבונו של עולם איז געווען פארנומען אריינלייגן די מהלכי המחשבה אינעם קאפ אריין, אינעם הארץ אריין, וואס האט מען? מ'איז עוסק געווען אין תשובה, אבער וואס א סארט תשובה? אזוי תשובה צו טון, נישט תשובה טון פון אונטן, פון דעם קוועטש, פון דעם צו, פון ער טראכט קליינקעפיג, זיין עבירה, אהין אהער, ווי אזוי וועט ער רעדן מיט יענעם, ווי אזוי וועל איך פאררעכטן, איך גיי אים איבערבעטן, ער טראכט גרויס, אייבערשטער העלף מיר, גיב מיר אריין די מהלך, ער וויל זיין נאנט צו די רבונו של עולם. און דאס ברענגט א מענטשן, ברגע וואס א מענטש איז נאנט צו די רבונו של עולם טוט ער תשובה, מען דארף ארייננעמען דעם נקודה, און יעדע סארט מחשבה פון אמת, יעדע סארט מחשבה פון גדלות הקדוש ברוך הוא ומחיצת עצמו, און ווי שטארק ער איז אנגעהאנגען און אן די אייבערשטער קען ער נישט אטעמען, און אפשר גייט ער נישט לעבן נאך איין מינוט גייט ער נישט לעבן, יעצט די אייבערשטער איז מיר מחיה איך דאנק דיר אויף דעם, דאנקען רבונו של עולם, דאנקען איז אויך א גרויסע עצה ווייל ס'איז א זאך וואס יעדער מענטש קען זיך מחבר זיין צו דעם, דאנקען, און נאך אביסל דאנקען די רבונו של עולם, און נאכאמאל גדלות הקדוש ברוך הוא, און ווען ער איז מבקש טראכט ער פון דעם חלק אז די בקשה איז נישט בעיקר ווייל איך דארף, ווייל איך וויל עס, נאר בעיקר איך זע וויפיל איך דארף אנקומען אויף יעדער זאך, איז איך בעט כעבדא קמי מרי, דאס איז משנה די תפיסה פון א מענטשן, און ראש השנה האט די סגולה צו משנה זיין די תפיסה פון א מענטשן, און א מענטש קען האבן א מורא'דיגע שמחה די ראש השנה אויף אזא סארט אופן. מורא'דיג, און נישט נאר אז די ראש השנה האט געקלאפט, נאר ס'לאזט זייער א גרויסע רושם, ס'זאל משנה זיין, און ס'זאל אים אמת'דיג ברענגען צו תשובה, אמת'דיג ברענגען צו משנה זיין זיין לעבן. ר' חנניה בן עקשיא אומר רצה הקדוש ברוך הוא, לזכות את ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר. מיט א רואיגקייט, מיט א רואיגקייט.